Caan ṭha caan duh nung a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. James a ngan pathumnak kan phan, a ngan pathumnak, a ngan pathum a hme pakhat in 12 tiang kha tuan kan chim dingmi si. A ngan pathum a hme pakhat in pa 12 tiang. Ka hon rel lai. Ka u le ka nau hna, tam tuk cu saza nan si awk a si lo. Zeicahtiah kannih saza pawl hi hawinak fak deuh in biaceihnak kan hmu lai ti kha nan hngalh. Kan dihlak hin palhnak kan tuah cio tawn. A biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si i a pum aa uk khomi a si. Kan nawl kan ngai seh tiah rang cu chak kan hlomh i kan duhnak ah kan kalter. Cun sangphawlawng khi ruat rih hmanh u. Thil nganpi a si i a ṭhawng ngaingaimi thil thli nih a kalter. Sihmanhsehlaw lawng mei zahnak hmete nih a uk i a congtupa nih a duhduhnak ah a kalter. Cu bantuk te cu lei hi a si. Thil hmete a si nain nganpipi in aa porhlaw tawn. Meici hmete nih ram kaupi a kangh tawn kha ruat hmanh u. Lei cu mei bantuk a si. Thil ṭhalo aa hlumnak kha a si i kan phum chungah hin a dihlak khan ṭhatlonak cu a vahter. Kan nunnak hi a dihlak in mei in a khangh i cu mei cu hell in a thomi mei a si. Minung nih thilnung dang vialte hi hrem khawh lomi an ngei lo. Ramlak saram si hna seh, va si hna seh, a lawn in a lawnmi si hna seh, nga si hna seh, an hrem khawh dih hna. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei cu thil ṭhalo, uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Kan Bawipa le kan Pa a simi Pathian thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung haw chiatserhnak ah kan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia kha kan kaa pakhat chung cun an chuak. Ka u le ka nau hna, hitihin cun a si awk a si lo. Cerh pakhat chungin tithlum le tikha an chuak ṭi bal lo. Ka u le ka nau hna, theipi kung nih olive thei a tlai bal lo. Mitsur ruang nih theipi tlai bal fawn lo. Ti al zong nih tithlum a chuahter kho ve lo. Cathiang thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A tlangtar in ka van tarmi cu na lei na kilveng kho maw ti si. Na lei na kilveng kho maw ti si. I hi sermon hi ka timhtuah pah hin keimah he kai hlawk tuk cang. A ruang cu mino kan si. Vei ah holh a duhmi kan si. Holhnak hmunhma zong tampi neimi kan si. Kha tikah hi Bible cacang ka timh pah hin aw hi hi thazaan ka chim dingmi hi vei ah keimah nih khin chim ning law keimah nih khin ngai ning law ka va duh dah ti khi ka ruat le keimah hi kai hlawk tuk cia cang i tuzan zong ah nan hlawk ve le te zumhnak ka nei i cucaah a tlangpi in nan lawipi ding na lei na kilveng kho maw ti kha si i tuzan hi phundang deuh tein voi dang nakin cu na lei na kilveng kho maw timi tangah hin panga in chim ka duh. A pakhatnak cu tam deuh a chimmi cu tam deuh in biaceih si ve lai timi pakhatnak. Pahnihnak ah a lei a kilveng khomi cu a pum a kilveng khomi si timi pahnihnak. Pathumnak ah a lei a kilveng kho lomi cu rawhralnak fakpi na tong. Palinak ah a lei a kilveng khomi bel an um lo. Panganak ah kan lei nih kan lungthin a langhter, kan lungput a langhter ti kha kha panga kan chim lai. Pakhat hnu pakhat in kan hon chim dingmi si lai ti kha van chim ta ka duh. Le pakhatnak a chim ka duhmi cu tam deuh a chimmi cu tam deuh in biaceih an si ve lai. Hika zawn ah ngan pathumnak hi a tlangpi in cun James nih a hei chim tikah a lungthin thlam in a hei cuanhmi hna cu cawnpiaktu hi an si. Cawnpiaktu saza pawl, cawnpiaktu saza pawl khi a lungthin in a hei hmuhmi hna an si. Cu ahcun ka u le ka nau hna, tam tuk cu saza nan si awk a si lo, zeicahtiah kannih saza pawl hi hawinak fak deuh in biaceihnak kan hmu lai ti kha nan hngalh ti si. Cathiang chung hmun dang zong kan zoh tikah cawnpiaktu a simi cu tam deuh chimmi kan si tinak si. Cawnpiaktu nih cun chim hrimhrim a hau. Cawnpiak ti tikah hin nun cawnpiaknak zong cu um ve ko na tiin Bible ca nih cawnpiaktu a ti tik poah hin thawngṭha chimtu, thawngṭha cawnpiaktu hi chim duhmi si ko. Cucaah hi cawnpiaktu hi tam deuh in biachimmi kan si caah khan cu kan chimmi a tam deuh caah hin cu a tam deuh ve bantukin kan i zong biaceihnak kha fak deuh in kan ing lai ti si. Tahchunhnak ah Hebrew ngan 13 a hme 17 ah Hebrew catialtu pa nih zumtu hna ka zeitindah hruaitu cungah nan lungput a si awk a si, Khrihfabu hruaitu hna cungah nan lungput a si awk a si timi kong ah tihin a chimh hna. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u, an rian ṭuan ning cang kha Pathian hmai ah chim an duh te lai caah ti si. Phundang chim ahcun kan nih hi Bawipa nih zumtu vialte laksawng pek dingah biaceihnak ah chuah dih kan si te lai. Nan theih dih bantukin bima timi biaceihnak, ṭhutdenh rang biaceihnak si loin mu, ṭhutdenh rang biaceihnak cu the Great White Throne timi biaceihnak si. Cucu a sualmi hna biaceihnak, hell thlak dingmi hna biaceihnak, khuazei ah dah anih hi thlak a si lai timi ka chim tawn. Biaceihnak, sualnak biaceihnak kong kan chim tikah le kan ruah tikah khin voi tampi cu ai lo viar bantuk khin kan ruat tawn i a si lo ti kha ka chim lengmang. Zeiruangah Jesuh Khrih nih Chorazin khuami sinah a timi cu biaceih ni ahcun ti Bawipa nih hin Pathian nih hin nanmah nakin Sodom le Gomorrah hi a zaangfah deuh te hna tiah a ti. A ruang cu nan lakah Pathian Fapa Messiah bak ka dir i thawngṭha kan chimhmi hna i nan lung nan khonter peng ko si si ahcun khi biaceih ni ah nanmah he fak deuh in bia nan ceih te lai ti kha si. Phundang in cun vawlei cung zongah hika zawn ah hlei in hi babawi zong um i prosecutor pakhat dirhmun in crime an tuahmi cio cio ah khan thil a fir sawsawhmi le DUI ai mihmi le arm robbery le lai a nawngmi le mi tlaihhrem ti bantuk kha zeitik hmanh ah judge nih biaceihnak a tuah tikah ai lo in bia ceih bal hna lo. An tuahmi ning cio in crime a ngan deuhdeuh biaceihnak a ngan deuhdeuh bantuk te khi a si ve thotho ti lai ti zong kha chim ka duh. Mah cucu zum lotu biaceihnak si te lai. Zumtu cio zong hi Paul nih a chim lengmang bantukin Timote cakuat a ngan pahnihnak a ngan pali chung zong a chim bantukin a si kha. Reward timi biafang a hman. Reward timi hi Lai holh in laksawng tiah kan leh tikah laksawng cu ṭuan man laksawng kha chim duhmi si. Zumtu paohpaoh zong hi ṭuan man laksawng ceih kan si te lai caah hin cu chungah cun a hlei in cawnpiaktu pastor, evangelist, sayamah timi paohpaoh hi hawi hlei cein ceih nan si lai, kan si lai ti kha hika zawn ah James nih a kan cawnpiakmi si. Cucu Hebrew ngan 13 17 zongah Bawipa hmai ah an rian ṭuan ning cang kha chim an duh te lai caah hin an nawl ngai lo maw um sual loin an thil maw a hleice in rihter sual hna lai u cih ti kha hika zawn ah timi si. Cucun Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Marka thawngṭha a ngan pakua chungah, Marka thawngṭha a ngan pakua chungah tihin a ti ṭhanmi cu, keimah a ka zummi hi ngakchia tete hna lak i pakhat hmanh hi ka lam in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak lung tampi thlaih i rili chung i thlak kha a ca a ṭha deuh ti si. Hi hi a hmun hnih na chim. Ngakchia timi hi hmunkhat ahcun hi kumkhua i ngakchia hi chim duhmi si ko a hmaan. Sina batin Marka thawngṭha a ngan pakua chung ahcun hi ngakchia timi hi Mirang biafang i little ones timi khi ngakchia tiah lehmi si. Hihi ngakchia chim duhmi si lo. A zultu kha chim duhmi hna an si. Jesuh Khrih a zumtu hna kha chim duhmi an si. Zeiruangah Jesuh Khrih a zultu hna cu vawlei mi hna sin cun minauta tiah timi an si. Cucaah kei ka pennak chungah cun mingan si duhmi cu a hme bik nan si lai tiah timi kha a tang ah hon pehmi cu, cucaah keimah a ka zummi hi mi hme tete a zultu hna, mi nih zei rel lomi te keimah a ka zummi kha ka lam in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak lungtum thlaih in rili chung i thla kha an ca a ṭha deuh tiah ti a tang ah van pehmi pawl a si kha. Na mit nih an pialter na mit kha khoih law thla ko. Na kut nih an pialter na kut kha cik law hlonh ko. Phundang in chim ahcun sualnak i an pialtertu thil paohpaoh cu hlonh dih ti ka si. Cu lak ah ralrinnak van pekmi cu midang kha sualnak ah na tlukter sualnak hnga lo. Phundang chim ahcun thawngṭha deu na chim sualnak hnga lo. Pathian kong a hmaan lomi na chim sualnak hnga lo. Midang kha thawngṭha na chimnak in na cawnpiaknak hna in khatlei ah an pial sual si ahcun a hlei in keimah a ka zumtu hna kha nangmah cawnpiaknak ruangah sualnak i an tluk sual si ahcun na ca ṭih va nung dah ti khi chim duhmi si. Ca cawnpiaktu deu hi ralrin a hau taktak nak cu si. Bible chung kan zoh lengmang zong a hlei cakuat pawl kan zoh tikah hin cakuat tampi khi zei ruangah dah Paul khi vialte cakuat ka ṭial? A zeidang i zumtu thazaang peknak nak hmanh a tam deuhmi cu cawnpiaktu deu hna kong i ralrin peknak le cawnpiaktu tak he tuko cawnpiaknak dik tak he tuko nin tlaih hau hi, cawnpiaknak tak simi Khrih thawngṭha kan kan chimhmi hna kha nan pial tak lo hau hi timi kha ralrin peknak a tampi a chimmi kha si. Cucaah hi nih hin a hi langhtermi cu mi tampi cu cawnpiaktu si hi duh duh hlah u ti kha Jeim nih hin cawnpiaktu si duh tuk hi thazaang a pe lem lo ti kha chim duhmi si. Phundang in chim ahcun Bawipa nih an kawh ve ṭung lo ahcun, Bawipa kawhnak kha fiang tein theih ṭung lo ahcun mi cawnpiaktu si hi rak duh tuk ding si lem lo. Zeiruangah bia na chimhmi na cawnpiakmi nih mi pakhat nunnak vei ah an chim tawn lo tlak i palh sual cu kum khat ca lawng si, nupi ṭhit i palh sual zong nun chung ca lawng si, sihmanhsehlaw cawnpiaknak hmaan lo i hamh sual cu zungzal ca si. Cucaah midang kha a hmaan lomi Pathian kong na cawnpiak hna sual i nangmah hmurka i a chuakmi nih midang pakhat thlarau na hei hrawh sual si si na ca ṭih nung tuk ti ka chim duhmi si. Cucaah Bawipa nih cawnpiaktu a ka au ve ma au ve lo ti khi a hlei atu kan nih Laimi zong hi kan ralring ngai hau lo ti ka ruahmi cu online kan hman ngai hna tikah hin ho paoh nih hi pulpit hman hau ti loin Hopo nih cawnpiaknak kha platform live kan i thlah cio i chim cio a si tikah hin kan i ralrin cio ngai hau. Ṭuanvo nganpi kan ngeih hau. Ka chim lengmang tawn. Doctor pakhat sinah nai piah tikah kha doctor pa kha cawnnak ṭha te a neimi a si i na pum kong kan thi tham tuning kong zawtnak kong a theimi a si lo ahcun nai piah ngam bal lai lo cu. Kha doctor pa nih khan na pum in khuai ning si in pe ning ti law na ṭih tuk ko lai fiang ko. Zeiruangah kha doctor pa kha a cawnnak kong ah a thei taktak maw? A si kong he thei taktak maw tiah na ralring tak cu mu. Sihmanhsehlaw Laimi tampi cu kan thlarau kong ahcun kan daithlang tuk cu. Kan taksa kong ahcun doctor ṭhaṭha kan kawl na tein Pathian bia kan thlarau kong he pehtlai ahcun hodah Pathian biatak hi a cawnpiak mi si ti hi kan kawl sisat maw ti hi ruah ngai a hau. Khi hlawhhlang nu bantukin chimmi paoh va ngeih kan i tim cu. Voi tampi kan hmurka a chuak tawnmi cu a tam deuh ngeih paoh ṭha ko tiah kan ti. A hmaan ve ko lai natein tam deuh ngeih kan timi kha a dikmi lawng dawk a si lai cu e. A dik lomi tam tuk ngeih cu na ca dawk an hrawk tuk tu si cu. A hlei in a dik lomi tam tuk na hngalh cang si ahcun a dikmi hngalh man huam ti lai lo. Kha ca rawhralnak chung an phakpi lai. Cucun a hlei in nangmah kha cum rih seh. Cawnpiaktu dirhmun in nangmah keimah cawnpiaknak ruangah mi pakhat kha kan pialter sual i a thlarau hell ah kan kalpi sual si ahcun kan ca ṭih nung tuk. Ta Jesuh Khrih nih hi keimah ka zumtu ngakchia tete lam a pialtertu hna cawnpiaknak dik lo a cawnpiak hna i lam a hruaitu hna an um si ahcun an hngawng ah hin lung i thlaih hna seh law rili chungah khin peih si hna seh law an ṭha deuh tiah a tinak kha a si. Timote chung Timote kawi khat a hme pakhat a ngan pakhat a hme pasarih chung zongah Paul nih Timote sinah cawnpiaktu zeimaw kong ah tin ralrinnak a pek cu. Timote a ngan pakhat Timote kawi khat na a ngan pakhat a hme pasarih ah mu Pathian nawlbia cawnpiaktu saza si cu an duh sihmanhsehlaw anmah chimmi bia lila kha a sullam an hngal lo e a hngal ngai bantukin an chim lengmangmi thil kong zong kha an hngal taktak fawn lo ti. Oh. Kha ca cawnpiaktu si hi Bawipa nih an kawhmi si ahcun a sunglawi bikmi si. A ṭha tukmi si fawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an kawhmi na si ṭung lo si si ahcun ṭih a nung takmi si fawn hoi na ca. Na ca zong ah si pinah a ngaitu ca zong ah si fawn hoi. Kha ca Bawipa nih keimah hi cawnpiaktu si dingin teachers cawnpiaktu si dingin a ka ummi si tak ma si tak lo. Ka si si ahcun ka thinlung ah te mi tang cawnpiaknak thinlung tete a ra ve maw? Keimah te cawn duhnak ka ngei maw? Aw timi kha voi tampi cu cawn duh ṭung loin cawnpiaktu si lawng kan duh tawn cu aw. Kha tikah aw Pathian bia ningcang lo tuk i kan duh po i kan chim ka ngeih lengmang tawn ka ngeih a chia tuk tawn cu voi tampi. Ka ngeih a chia. Kanmah nih cun lungthiang tein kan timi si ko lai. A hmaan kha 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 khi ka al hrim lo. Lungthiang tein midang cawnpiak kan duh ruang si ve ko lai hman. Sihmanhsehlaw na zongah hi siamawng nih nihnih ni ah kan hruai. Peter cakuat a ngan pahnihnak pakhatnak chungah kan relpi ti. A kan relpi ci chungah timi cu ṭhatnak virtue Pathian minung hna sinak ding cun ṭhatnak khan nan thuam hau ti. Cu ṭhatnak cu a ti. Hngalhnak na khatmi ṭhatnak seh tiah ti su. Kha virtue kha with knowledge tiah ti. Maw phundang cu siamong nih a kan hruai pa zong capo vei ah feedback ka pek mu cu ṭhat paohpaoh hi rak ṭha thlu lo hi te tiah ka ti. Maw hngalhnak ai telmi ṭhatnak hi rak ṭha. Nan theih tukmi si vei ah video zong ah Lian No Dal nih a rak ka piah bal kha mu. Capo ti kha ka fanu ka farnu cu a zia ṭha tuk le kum khat vei khat fa pawi peng timi kha. Capo sinain ma kha biatak si cu. Ṭhat zong ah hin hngalhnak in ai knowledge fimnak in a khatmi ṭhatnak si hau cu. Kha ca hei chim duhmi cu cawnpiaktu si duh zong ah hin cawnpiaktu si duh a ṭha tuk cangmi si natein Bawipa nih an auhmi na si maw nangmah te nai timlam maw nangmah te midang cawnpiak khotu ding in rawl na ei maw rawl na kawl maw rawl na khong maw Ka chim cang kha Sunday school teacher training ka pek tawn ah ka chim pengmi cu Timothy Keller nih a chimmi midang cawnpiaktu ding na si si ahcun ti na cawnpiak dingmi kong kha na cawnpiakmi hna nakin a let thum in na hngalh tam sat hau tiah ti. Voi tampi cu ka zawn ah Timothy sinah Paul nih a chim bantukin kan chimmi hmanh kan fiang hua tawn lo cu kanmah. Kan fale nih question bang kan tuah i nulepa tampi zong nan ka chimh tawn ko kha. Ka fanu ka fapa nih Pathian kong, Thiang Thlarau kong, thumkomh Pathian kong, kham a tlau maw tlau lo ti bantuk, Khrihfabu ti bantuk pawl hong ka chim tuah tian tikah ka chim thiam bak hna lo kan ti tawn kha. Maw? Si khe reng cu. Zei ruangah voi tampi kan dirhmun a pek ve lo ruang a si. Cu bantuk a si ko mi kha voi tampi cu midang cawnpiak ah khan kan i hnawh tuk sual tawn i James nih cun thazaang a pe lem lo. Zeiruangah tam deuhdeuh na chim tik i na palhmi tam deuh ti ahcun hawinak in biaceihnak fak deuh na ing lai kha ti kha ralrin a kan pek mi si. Cah kan lei kan kilven thiam a hau ti kha Mathai 12 36 ah a hnu zong ka hun rel ṭhan te lai cunglei 33 ka hun rel ṭhan te lai. Ral Jesuh Khrih nih a timi cu ralring lo in nan chimmi bia paohpaoh hi ni hmanung bik ah nanmah biaceihnak lila hman si te lai tiah ti. Mi tampi nih ralring lo bia nan chimmi hi nanmah biaceihnak ah hman si te lai. A donghnak lei ka chim ṭhan te lai. Cucaah tam deuh a chimmi cu tam deuh in biaceih an si ve lai. Ca kan nih pastor zong cawnpiaktu zong a hlei in cawnpiaktu hruaitu zong hi bia nih hin ralchiatnak lei tu a si loin ralrinnak kan pe seh ti ka duh. Ka chim lai tikah hin Bawipa hmaiah pum apnak ka nei maw? Ka chim dingmi te ṭha tein ka hlat ve taktak maw? Kai tim lam maw ti kha biapi tuk tinak si. Cucaah hihi pakhatnak ah chim duhmi pahnihnak ah on pehmi cu a le kilveng khomi cu a pum a kilveng khomi si tiah ti. Kan dihlak in palhnak kan tuah cio tawn, a biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si ti. A biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si, a pum a uk khomi si. Phundang chim ahcun palhnak a ngei lomi biachimtu cu mitling a si, a pum ai kilveng khomi si tiah ti. A lei a ka a kilveng khomi nih harnak chungin ai kilven tiah phungthluk bia a ngan 21 23 ah kan hmuh. A ka le a ka le a lei a kilveng khomi nih amah le mah cungah harnak tlung ding kha a kilven bantuk he ai lo tiah ti. Cun phungthluk bia a ngan 13 thotho a hme pathumnak e nak zawn ah timi cu na biachim kha ralring law na nunnak kha nai veng kho lai tiah ti. Na biachim kha ralring na nunnak kha nai veng kho lai. Kan hnu zong ka rak chim cang rua tiah ka ruah. A hlei in palik nih a kan tlaih tikah an ti pengmi cu kan tlaih hnu na chimmi paoh cu na chimmi bia paoh he court na kai tikah nangmah biaceihnak ah kan in hman khawh cucaah dai tein na um kho tiah ralrin a kan pek tawnmi khi si. Cucaah pakhatnak pahnihnak ah a lei a kilveng khomi cu a pumai kilveng khomi si. A hlei in kumkhua upa mi hi kumkhua nih hin zeipaoh hi experience a pek ko caah hin kumkhua upa mi khi zeidah ka hngar cem hna ti si ahcun an lungthin le an lei an kilven khawhmi khi si. Pastor zong si ko seh, minung hi zapi zong si ko sih. Mino deuh kan kan thazaang ca ṭhawng na tein le kan thluak ca tli na tein kan chambaunak cu kan lei kan kilven khawh lomi si ve hoi ai. Cucaah upa kei hngar cemmi hna cu an lei an kilven khawhmi si. Zakhat ah zakhat can kilveng kho lo fiang ko sihmanhsehlaw tam upi a lei in kilveng kho. Cucaah nihin ni ah a lei a kilveng khomi na si si ahcun mi thluachuak na si tinak si. Chim na duh ngai ko natein na kilven khawh. Na ha na chim duh cukmak na ka nai huh na lei nai seh a hrutmi nai lawhter a hngal lomi nai lawhter. Ruang na chim ah kan cu na chimmi bia nih fahnak a chuahpi lai ti kan hngalh caah a si. Na lungthin nih cun na duh ngai sihmanhsehlaw nai sum nai kilven kha ai sum ai kilveng khomi paohpaoh kha cu a pum ai kilvengmi bantuk an si ti. Cucaah kaw phungthluk bia hmun kha zong a ti kho. Oh sorry, lai phungthluk ah mu lai phungthluk ah vokpi vak cu thal he kir mu nupi vak zong bia he kir ti si ko kha. Hmurka a kilveng khomi paohpaoh cu masu thlarau lei ah puitlinnak ah hin James nih a tah ngaimi cu macu si. Na hmurka na kilveng kho mu na lei hi na kilveng kho mu ti kha thlarau lei puitlinnak ah James nih a kan tah ngaimi pahnihnak si. Cucaah a lei a kilveng khomi cu a pum a kilveng khomi si. Na pum hi na nunnak hi harsatnak phun tampi chungin kilven na duh si si ahcun na, na, na zeidang tampi kilven hau lo na lei na kilven khawh ahcun na pum na kilven bantuk he ai lo ti kha hika cun pahnihnak ah James nih a kan cawnpiak mi si. Pathumnak ah cu he van i ralkah mi cu a lei a kilveng kho mi lomi cu rawhralnak fakpi a tong. Hme panga paruknak ah timi cu cu bantuk cun cu, cu bantuk te cu lei hi a si. Thil hmete sinain ngan pipi na porhlaw tawn. Meici hmete nih ramkaupi a khangh tawn kha ruat hmanh u. Lei cu mei bantuk a si. Thil ṭhalo aa hlumnak kha a si i kan pum chungah hin a dihlak khan ṭhatlonak cu a vahter. Kan nunnak hi a dihlak in mei in a khangh i cu mei cu hell in a thomi mei a si. Hell in a thomi mei, mei sawh man lo e, hell in a thomi mei ti bak ah ti si. Cucaah hi kan lei hi a hme te si natein hi a hme te simi lei hi sivai in ṭhatlonak in a khatmi a si tiah ti. Phungthluk bia 18 paruk pasarihnak a timi cu mihrut mi hmur nih cun siknak a chuahpi, a ka nih fungtuknak a sawm, Mihrut cu a ka kha amah rawhnak a si. A hmur kha amah lila ca rap a si. A hmur kha amah lila ca rap a si. A hmurka lila in a nunnak ah rawhnak a sawm i fungfek kha amah hmurka lila nih a sawm. Phungthluk bia 18 21 chung a ti ṭhanmi cu lei nih hin a ti thihnak le nunnak ṭhawnnak a ngei a ti. Cu a duhmi paoh cu a theipar a zun lai tiah a ti. Phundang a chim ahcun nunnak na duh si na lei kha ṭha tein na kilven thiam ahcun nunnak theipar na zun lai i cu bantukin thihnak thah khawhnak ṭhawnnak zong neih caah na lei na sum lo i na lei nih na duhmi paoh na va chim a si si ahcun cu na lei theipar cu thihnak simi na zun thotho lai ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Hi lei hi kan pum kha hi meici pakhat te nih ramlak vialte a kangh dih khawh bantuk khin hi na lei nih hin na nunnak an hrawh dih khawh hi ti kha a kan cawnpiak mi si. Ca lei kilven khawh lo cu kan nunnak kilven khawh lo bantuk a si ti kha. Lei kilven khawh cu kan nunnak kilven bantuk he ai lawh bantukin lei kilven khawh lo cu kan nunnak kha kilven khawh lo bantuk he ai, ai lo ti kha pathumnak ah chim ka duhmi si. Palinak ah cun thawngchia simi ti cu mei si. Thawngchia. A lei a kilveng khomi bal an um lo ti. Minung nih thilnung dang vialte hi hrem khawh lomi an ngei lo. Ramlak saram si hna seh, va si hna seh, a lawn i lawnmi si hna seh, nga si hna seh, an hrem khawh dih hna. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei cu thil ṭhalo uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Lei cu thil ṭhalo uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Minung nih hin saram ṭhawngṭhawng, ti chung i kalmi, a lawn, tlang cung i lawnmi, a vakmi si hna seh, sai in, ngapi in, chiandeih in, rul in, tisar tlam in, minung ṭhawnnak le fimnak nih a tlaih khawh lomi hna an um lo tiah a ti. Cucaah cun kaw zu zong kan neihnak khi si cu. Zu kan kal tikah khi saram pawl khi anmah tein zu an rak ratmi si lo. Minung nih mehse an va chunh hna i an va kah hna i an va lak hna i kha chung an chiah hna si. Mizei maw cu an train an train hna i sahrang simi kha innzuat saṭil bantukin minung he hawikom kho dingah sermi an cang. Kan nak in an thazaang ṭhawng, ṭih zong an nung na ti minung fimnak in a tei tuk hna. Minung nih a rem khawh lomi cu lo tiah ti. Hika zawn hi hrem timi hi tame timi fang hman T A M E. Cu tame timi fang cu a Greek a Greek biafang ka zoh tikah hin biafang hmunhma dang ah a hmannak um lo. Hmunkhat te lawnglawng ah a hman. Cu a hmannak hmunhma cu damazo timi si. Damazo tiah Greek si. A hmannak hi hmunkhat hmunhma dang lawng si. Ma cu cu a si tiah cun Marka thawngṭha ngan panga chungah kan hmuh. Jesuh Khrih kha Tiva ral khat lei a hon peh tikah khuachia tampi in an rak luhhnawhmi pa thlan chung i a rak ummi pa kha kha pa nih a hon ton kha nan van theih lai dah ka ti. Cu kha kha pa he tonnak kong he pehtlai in kha pa kha Satan khuachia tam tuk nih an um hnawhmi pa kha Marka nih te na ṭial kha pa kha ti thir cikcin in an ṭem len na tein phun an hren len na tein an hren khawh lomi pa a rak si. Marka thawngṭha a ngan panga pali. Voi tampi cu a kut le a ke kha an ṭem tawn. Sihmanhsehlaw an ṭem fate thir cikcin cu a chah dih hna i a ka hreng an khenhnak thir cu a khiah dih hna. Khaka zawn an ṭem a timi kha le biafang kha le hika zawn i lei ṭem timi fang he a hman ṭimi si. Cucaah kha khuachia in a khatmi pa kha thir cikcin nih an ṭem i an ṭem khawh lo bantukin hi lei zong hi minung a simi minung a simi paohpaoh nih ahohmanh nih a ṭem khomi an um lo tiah a ti. Cu thawngchia a si. Nihin ni ah ka zawn a ṭhumi vialte thlarau lei zong a puitling ti ko seh kan lakah a hlei in tahchunhnak ah zawn a sia hlei te ko seh. Pathian zaangfah na kum 70 leng ka cang pastor zong saupi ṭuan mi si. Na lei na uk kho maw ti hal ning law ka uk kho te bak lai lo. Chim ai tim lomi chim caan mang ve ko lai. Mino nak tu ni tlawm deuh cang lai ma cu lawng lawng cu si. Cucaah lei a kilveng khomi kan um lo tiah a ti. Hohmanh nih cu kan lei cu ṭemṭawn khawh a si lo tiah a ti. Caka zawn sivai na khatmi sivai na khatmi a ti tikah hin thil ṭhalo ti tikah hin hi Bible study ka tuah pah ka lung a rami cu hodah si rul rulpi ruh nei ṭung lo sivai na khat a ti. Hi kan lei hi cu rul bantuk cu si. Ruh a nei lo natein sivai na khatmi cu cu bantuk a si. Rul muithlam a cuang. Ruh a ngei ṭung lomi A ṭhawng taktakmi sualnak in a khatmi. Phundang chim ahcun James nih hin lei hi cu a uar lo ngaingai tinak a si. Zeiruangah hi lei hi ṭhatlonak lei i a kalpi cang ahcun minung nunnak tiang kha fak tuk in a hrawh khawh caah a si. A hon pehmi cu cu kan lei cun a ti Bawipa le kan Pathian kha thluachuah kan pek. Phundang cun Pathian kan thangṭhat a ti. Sihmanhsehlaw khatlei kam ah kan i mer ciangmang i cu Pathian nih amah muisam keng in a sermi minung kha chiatserhnak kan hman hoi hna tiah a ti. Cun zeidah cu nih cun zeidah kan cawnpiak? Zumtu hna voi tampi keimah le Pathian kai pehtlaihnak za tiah kan ti tawn i biakinn ah cun kan kut kan i thlir kan mit kan i chimh. Sihmanhsehlaw na rianṭuannak ah na chungkhar ah zeitindah na nupi na pasal na fale na rianṭuanṭi hawi kha na biakchawnh hna ti kha mi zei rel lo tuk te hna mi nek tuk te hna Pathian vial cu kan thangṭhat kan thangṭhat ti ṭung Bawipa kai lawm ti ṭung sihmanhsehlaw amah muisam keng in sermi minung vial cu zomhtaih chiatserh thlanglamh a hmangmi a hlei in zumtu kan hmurka chuakmi fang ai dawh lomi tam tuk hi kan nupi le kan kan biakchawnh ning hna kan pasal le kan biakchawnh ning hna kan fale kan biakchawnh ning hna kan minung hawi kan biakchawnh ning hna an kong kan chiatmi hna mah cu te cu si mah cu si Bawipa sinah cun hi lei hi thangai in kan hman khatlei kam tu ahcun chiatserhnak ah mi dang thluachuah peknak kan hman chel chiatserhnak kan hman chel Phundang cun Farasi bantuk Pathian a daw ngaimi lawhter ṭung i minung hawi vial sinah ahohmanh nih celh lomi rak si lengmang. Cucaah voi tampi Pathian le keimah kai pehtlaihnak a za ti hi kan chim lengmang hi a si lem lo cu. Si lem lo. Cucaah tawka nawlbia ngan bik pahnih ai tomnak cu mei si cu. Bawipa na Pathian cu na thinlung na ruahnak thazaang nih na dawt lai i na innpa kha nangmah na dawt bantuk na dawt lai. Kha pahnih kha ai pehtlai bak Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi si. Pakhat lawng a za ti hrimhrim lo. Minung lawng dawt i Pathian dawt zong dawt lo zong a za ti lo. Pathian lawng dawt i minung hawi dawt lo zong za ti fawn lo. A pahnih tein a kalṭi hau. Ca zumtu na sinak ah Bawipa he nai pehtlaihnak a tung i vertically Bawipa he nai pehtlaihnak kha horizontal in na minung hawi sinah a langh awk hrimhrim a si. Nangmah nih thlarau le ka ṭhangcho ngai, Bible carel zongah ka tui deuh, thlacam zongah ka tui deuh tiah nai ti lio ah na nupi na pasal na pawngkam nangmah an thei bikmi nih thlarau le kum khat kum hnih kum thum chung zong na theipar an teh ding um lo si si ahcun nai ruah kai ruah ngai hau tinak si. Na rak ṭhangcho lo tinak si. Bawipa kan thangṭhat kan ti tikah kan minung hawi chiatserh a ngah lo ti kha hika zawn ah James nih a kan cawnpiak ṭhan i a lei kilveng khomi bel hohmanh um lo ee tiah ti. Panganak a donghnak bik ah James nih a hun peh ṭhanmi cu kan lei nih hin a ti phundang in kan hmurka chuakmi nih hin a zeidang nakin kan lungthin put a langhter e tiah ti. Chunglei ummi kha leng nih langhtermi si ko. Hon timi cu thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia kha kan kaa pakhat chung cun an chuak. Ka u le ka nau hna, hitin cun si awk si ṭung lo. Cerh pakhat chungin tithlum le tikha an chuak ṭi bal lo. Ka u le ka nau hna, theipi kung nih olive thei a tlai bal lo, mitsur ruang nih theipi tlai bal fawn lo, ti al zong nih tithlum a chuahter kho ve lo. Phundang chim ahcun na thinlung kha zei bantuk thingkung dah ai cin i zei bantuk tiput dah na thinlung ah a um. Na thinlung kha na thinlung mi na tiput kha tithlum a si cun tithlum a chuak ko lai. Tikha cun tikha chuak ko lai. Olive cun olive thei tlai ko lai. Ti kha hika zawn ah kan cawnpiak mi. Cucaah fiang ko mi cu kan lei hi hi vawlei cungah kan thih tiang cu kan kilveng kho thlu hrimhrim lai lo ti cu fiang. Sihmanhsehlaw thawngpang ṭha cangmi cu a si. A lei a kilveng khotu a tlingmi minung pakhat kan nei. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a lei a kilveng khomi pa mitling pa a si. Cu mitling pa cu ko Bawipa Pathian nih nangmah le keimah ai ah kan pekmi kan si cu. Nangmah le keimah hi Bawipa nih kan rinh sehlaw kan mualphonak ding a tam tuk cu e. Nikhat kan kilveng khawh lai thaizing ah kan mualpho ko lai. Zarkhat kan kilveng khawh lai, zarh hnihnak ah kan chambau thotho lai. Cucaah cun ka Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek kan timi hi kan khamhnak capi nak hin nifatin te Thlarau nih hruaimi cu Bawipa nih a ser tharmi nun in thinlung khuaruahnak lei ah hmurka biachimnak lei ah nuncan ziaza ah nifatin te ṭhawng ngai in kan nun khawh nakhnga ca ko Bawipa Jesuh Khrih a kan pekmi kan si cu. Pathian nih a kan khamhnak hmual Jesuh Khrih a hmanmi hi a kan khamhnak ca lawng a si lo. Nifatin zumtu nun kan nunnak ca zong a kan pek chihmi si. Voi tampi Jesuh Khrih nih a kan khamh thisen a kan tlenh cang i a tangmi cu keimah te ka nung cang lai ti phun kan i tim cu a ngah lo. Bawi nangmah thlarau khamhnak hnga ding caah Jesuh Khrih nih zakhat zakhat an tuah piakmi kha nai hngatchan a hauh pin ah hin nifatin na thlarau nunnak zong kha Bawipa Jesuh Khrih sinah zakhat ah zakhat nai hngatchan rih hau. Culo ahcun mualpho fawi tuk. Mualpho fawi tuk. Cu ruangah cun kan chunglei in Rom ngan 12 pahnihnak ah ti kha chunglei in sertharmi kan si hau ko ti si ko. Chunglei in sertharmi cucaah kan lei kan kilven khawh le kilven khawh lo kan lei kan kilven khawh le kilven khawh lo cu kan chunglei ah sertharmi kan si maw si lo ti nih khan a ngeih lai. Nihin ni ah mi kong ceih nai nuamh tuk peng rih si e, bia ṭhalo chim nai nuamh tuk peng rih si si e, mi va sawi le mi capo va saih le mi va thlanglamh nai lawmh tuk peng rih si si ahcun chunglei in thlenmi kan si rih lo tinak si. Sertharmi kan si rih lo tinak si. Phundang cun tikha si ko mi tithlum a chuahter kho lo cu. Chuahter kho lo. Ca chunglei chiah te put kha aa thlen hau. Phungthluk bia pali 23 ah kan ti ko. Cucaah na thinlung hi kilveng law nunnak chiah te put chuahnak si tiah timi kha. Na lungthin hi kilveng. Kha kan chunglei ummi hi ko kan hmurka nih chuah ko cu. Cucu cu tuan deuh ka chimmi kha van kir cang hmanh lai mu. Mathai 12 nak 33 nak ah Jesuh Khrih nih tin a kan cawnpiak. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun sorry Mathai 12 33 nakin thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha. A kung na chiatter ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in na hngalh khawh ko lai. Rul hna, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan ka in biaṭha cu chuah khawh lai. Ka nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Nolh ṭhan lai. Ka nih cun, lei nih cun lung chung i khatmi kha chimmi te si ko. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Hi kan chimh hna, nan kaa in a chuakmi bia, ruah setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khatikhan ka rak chim tiah biaceih ni ahcun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak si lai i nanmah bia lila nih sualphawt nan si lai tiah a ti. Kha Jesuh Khrih bia hi ka duh tuk. Nan chung i ka nih cun lung chung i khatmi kha pei maw chim ko cu. Cucaah nifatin te na nunnak na hna ah hin Pathian bia maw na khon hi na lungthin hi tikuang ti um ah hin Pathian bia maw na rawn asiloah thil dangdang na rawn. Zei bia dah na rawn ti cu zeitindah na pawngkam nih kan theih khawh lai ti si ahcun zei bia dah na kaan chuak timi na thei ko lai. Na nupi nih an theih lai, na pasal nih an theih lai, na fale nih an theih lai, na hawikom nih an theih lai, na rianṭuantu hawi nih an theih lai, Khrihfabu hawi nih an theih lai. Kan nih Thantlang peng hi hmurka lei ah ai ai thlahdah ngaimi kan si. Kan Thantlang peng cu kan zia dawk si ti phun kan um cu. A si lo mak kha kha kan zia kha Khrih chungah ser tharmi kan si cun kan thlen a hau. Kan thlen a hau. Phone kan chawnh te pawl zongah ei kan ngaih ning cu kan van ti bia ṭhalo pi hin mu na vei malo pi he kan ti cu aw. A ṭha lo ti kan theih ko cu. Thlen kan tim lo cu. Zeiruangah a fiang ko mi cu kan chungah thlenmi kan si maw lo ti kha si ko. Kan chuahkan le kan ṭhannak nih kan sining hi tampi a kan siamremh khi a hmaan. Kha hnawm tampi he kan rak ṭhang. Sihmanhsehlaw Khrih he kan i ton hnu ahcun sertharmi kan si cang. Korin kuat nih ngan panga hlei sarih mi zeihmanh Khrih he an ton hnu ahcun sertharmi si tiah a ti. Cu sertharmi na si cang ka ka si cang si ahcun na ṭhannak nai ziakmi na rak theihmi nai ziakmi kha na kaltak ka kaltak a hau cang si te. Cong cu tuzarh ka chim ding cu si. Sertharmi simi nih cun biatak kan chim hau timi kha. Kan hmur kan kaa chuakmi hin tampi ai fiang. Cucaah kan chunglei in thlenmi kan si. Cu lawng hlah Kolose ngan pathum hlei nga kan lungthin hi Khrih nih ukmi si hau ti. Kan lungthin hi Khrih nih a penmi si hau. Na lungthin ka lungthin kha nangmah keimah nih ka uk peng ka pen peng rih si ko si ahcun minung cu chim ko lo ahcun ai uahmi lawngte kan si. Kanmah le kan dirhmun kan i uah viar cu pheh awk bak lomi si. A derthawmmi nih kan derthawm ning kan i uah. A fim thiam lo, a nei nung lomi nih kan dirhmun te kan i uah. A fim deuhmi nih an fim ning an i uah ve. Hohmanh mi biafi kan celh lo. Kan i leh le leh lo tu kha cu tu ka chimmi kha chunglei in thlenmi kan si hmasa lo ti lawnglawng ka si. Meeting kan tuah. Kan duh lo ngaimi na kan ti. Van i leh ahcun ai let lengmang ding kan si. Nu le va bia kan el. Ho bia dah bia dongh la ti kan duh tawn lo. Keimah bia bia dong seh ti phun kan duh tawn lengmang. Hawi le kom he online ah bia kan el. Kanmah nih ma kan duh lo, a sungmi lo kan duh tawn lo. Kha bantuk kan si si ahcun na thinlung kha Bawipa nih a uk rih lo, nangmah nih na uk rih nak si ko. Na di a riam hlan lo kha chim peng na duh ko. A fiang komi cu bia kan chim tikah na di a riam paohpaoh si si ahcun a hnu ah nai ngai chih peng lai. Diriam lak biachim hi hmang hlah usih. Keimah zong ka nunnak a tam tuk ka ton cang. Ka diriam lak ka chimmi cu chikkhat ahcun ka diriam ngai na ten te ka lawi hnu a thaizing a hmaizarh ah a chiar pengmi a cang ko. Sihmanhsehlaw kha lio ah a hrut bantuk a thei lo bantukin a ralchia bantukin kan lawhmi kha a hnu ahcun aw Bawipa kai lawm tiah kan ti lengmi a cang ṭheo. Biatei in biatei a duh tukmi kan si ahcun kan lungthin Bawipa nih uk rih lo tinak si. Ca Bawipa nih kan lungthin a ukmi si hau. Salm caṭialtu pa nih Salm 141 hme pathum i a thlacamnak hi kan nih zumtu hna zong kan thlacamnak a si awk si tiah ka ruah. Salm 141 hme pathumnak a timi cu Bawipa ka ka ah hin ti ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin congtu ka chiahpiak ti. Mah cu nifatin te kan thlacamnak a si awk si. Bawipa, nihin chun zingka kan thawh le cang kan Bawipa, nihin chun i ka chim dingmi ka hmurka hi nangmah nih ralvengtu ka chiahpiak. Ka hmurka hi nangmah nih ka kilven piak. Ka rianṭuannak ah ka nupi ka pasal he ka pehtlaihnak ka fale ka pehtlaih hna nak ah nangmah muisam keng in sermi ka minung hawi ka pehtlaih hna nak ah hi ka hmurka nih hin nangmah duh lomi chim sualnak lo ka kilveng ti kha Bawipa sinah bawmh kan hal i cu Bawipa ṭhawnnak ah zakhat zakhat kan i kan i hngat lawnglawng ah hin hmurka le dang ah kilveng khomi kan si lai. Cu lo paohpaoh i nangmah minung sinak in nai zuam si ahcun na mual ka mual a pho peng ko lai. Bawipa nih fapa ngeihchun a kan pek. A tlingmi pa a si. Jesuh Khrih a tlingmi pa ngeimi kan si. Thiang Thlarau nih um hnawhmi kan si. Ca ka ti kho lo ti sual lai ci. Bawipa nih ṭhawnnak an pek kha. Cu ṭhawnnak cu aw hi thazaang ṭhawnnak a si lo cu. Chawleva ṭhawnnak a si lo cu. Intuar khawhnak ṭhawnnak khi tuk si cu. I sum khawhnak ṭhawnnak khi si. Ṭhawnnak he phunphun um cio cu mu. Ṭhawnnak phunphun um cu. Kan hnu zongah kan senior pastor ka ti tawn cu. Senior ṭhawnnak he phunphun um e ka ti. Cu ruangah cun ka fapa ka zoh e. Kum hnih chun ni tlak a chok a vai i a thaba kho bak lo. Ṭhutdenh belte cawi ka cawi kho fawn lo ti. Amah bantuk cun cawi ding lo ka thi bak la ka ti. Mu. Le ṭhawnnak he phunphun um cio. Mi cheu kha cu kan holh kho ngang le kan ka ba bak lo. Kan pawngkam kan hna zong zeng viar. Kan tha ba bak ve lo. Mi zeimaw cu chawva in kan ṭhawng fawn. Mi zeimaw cu chungkhar in kan ṭhawng ṭha. Ṭhawn he phunphun um. Cu lakah zumtu kan ṭhawnnak cu si i sum khawh nun te hna si cu. Zapi nih an celh lo i phawphawk an chim lio ah na celh na lo tin Thiang Thlarau nih an bawmh i chim na duh ko mi nai sum khawhmi ka ṭhawnnak pakhat si ve cu. I sum nun ṭhawnnak. Mi ngaihthiam khawhnak nun ṭhawnnak. A ngaingai ti ahcun te an chimmi cu te miṭhawng pawl nih hin an ti tawnmi cu mi a ṭhawngmi nih hin mi kan hei te mi va vuak i kan ṭhawnmi nak nak hin ti kan vuak sual hna lai ti kan thinhan tuk ko bu zong kan i summi ṭhawnnak ka ṭhawnnak si deuh an ti cu. Fak tuk in ka khawn sual lai tiah kai sum khawhmi ṭhawnnak tu khi ka hei vuak i a hei fah dingmi ka ṭhawnnak nakin kai sum khawhmi ṭhawnnak ka ṭhawnnak si deuh tiah an ti. Cu ṭhawnnak cu nifatin te Bawipa sinah a halmi kan si a hau. Cu lawnglawng ahcun a puitlingmi zumtu kan si kho lai. A puitlingmi zumtu kan si kho lai. Cu le ahcun nifatin te kar hlangmi kan si hau. Nizan nak kan tuni ah kan lei kan hmurka a kilveng kho deuhmi si ko usih. Tuni ah kan thaizing ah thaizing ah kan kip ah kan chim lo dingmi kan theih tuk ko cu. Mi kong chia theihnak te hna, lih chim te hna, mi va sawi te hna, mi va nek va thlanglamh te hna, mi cung va cuan duh tuknak te hna, a herh lomi capo tam tuk va chim te hna. Efesa ngan panga pali chung la ti kha a ngaitu hna caah thluachuah a phur lomi bia. Chim lo dingmi kan theih tuk ko, kan theih tuk ko. Pathian bia nih tampi a kan cawnpiak. Mi nih va chim ti hlah aw ang timi zong ka chim lo ding su. Voi tampi ka khuaruah har ngaimi cu EC meeting kan tuahmi zong ka tuah ko nan rak theih lengmang cu a leng ah cun rak si hnga. Chim lo ding kan tim kan chim lengmang cu. Laimi kan vun a pan khawh ning hi. Pumpak in keimah Bawipa cung ka lawmh ngaimi cu kei cu ka cung in chimmi chim bak hlah an ka timi cu ka chim lo hrimhrim. A philh bang ka philh. Cu kan si hau cu. Khati hna chim lo ding, zeiruang ah dah chim lo ding timi kan chim tikah zeidah cang? Pakhat le pakhat i zumhnak to ko cat cang cu. A kan zum kho ti lo cu. I pehtlaihnak hri cat cang. Trust timi cat cang. Le ka hei chim ding cu chim lo dingmi tam tuk kan theih. Hi kan lei hi kilven hau tuk tikah tutan ah kan cawn cang. Ca tam deuh a chimmi cu tam deuh ma kan huah ko lai. A lei kilveng khomi cu a pum ah kilveng khomi an si. A lei kilveng kho ve lomi cu a pum ah kilveng kho ve lomi an si. Lei hi zakhat ah zakhat kilveng khawh timi cu um bal lai lo. Sihmanhsehlaw kan lei a kan a kan kilven piak kho tu Bawipa kan ngei. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngei. Jesuh Khrih ṭhawnnak kan ngei. Cu nifatin te kan hal peng si ahcun Bawipa nih kan hmur kan ka kan leidang hi Salm 41 3 bantukin ralvengtu ka chiah piak. Bawipa ka bawm tiah Bawipa ṭhawnnak kan i hngatchan si ahcun Bawipa nih kan lei kilveng ko lai. Cu thlarau lei ah kan puitlinnak zongah Bawipa nih a hmanmi si ko ti khi tuzan ah kan hrawm khawhmi seh law kan zapi ca Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh.